Mba'éichapa peneko'ẽ mitãnguéra octavo grado pegua, estamos en la página 125 de nuestro cuadernillo. Mba'épa ha'e hína ñane mbo'epy kóa ko ára pegua ñande léi guasu. Mba'épa upéva he'ise nuestra Constitución, leyes de nuestra Constitución Nacional. De qué habla de nuestros derechos y nuestras obligaciones. Ñamoñe'ẽmba rire ñande ñambohováita porandu. Mba'e omomarandu ko jehaipy, qué cuenta, mba'e arýpe ojehai léi guasu, cuándo se escribió la ley, la Constitución, mba'ére ojehai léi guasu, por qué se escribe la, las leyes de la Constitución de nuestra nación, mboy hendápe oñemboja'o léi guasu, todo esto dice en nuestro material. Upéi jajapóta ñane opinión acerca de la Constitución Nacional. Upéi jaguenohẽta mba'e porã qué, qué de bueno hay en nuestra Constitución y qué de malo. Upéi jaguenohẽta ñande, ñande texto léi guasúgui, ñande ñanohẽta ñe'ẽ jopara ha ñe'ẽ jehe'a. Upéi katu jahaíta pe verbos regulares y verbos irregulares. Ñande ja jaextraéta, jaguenohẽta verbos ñane mbo'epýgui. Upéi jajapóta peteĩ escrito sobre la vida de la mujer utilizando el jopara y el jehe'a. Upéi katu jajapóta conjugación de los verbos presente, en el presente, ju, ñani y u. Esos tres verbos vamos a conjugar en tiempo presente. Ju es venir, ñani correr y u tomar, tomar agua, beber, beber. Una vez que hacen todo, alzan sus trabajos. Buenos días.